Baru nak kitab baru kelenang ke basau dekat Arpopra. Cik kumba pila rising mood banyat sakman awblay the one thai daga jing shong ship posha ban wadiu. Ngatrai kawai ke jinge bangasem yalade haga jingin jeng atrai bon mofiru fisem. Ni kanusin ni kelabo mot. Kanusin ni rai nganam lesu kumne. Ngan salong beribatumai, kaberibatumai, nganam domshu, nganam bisnishu, nganam talkshu. Mat ni kla ni paljayu, teng ni hap yang kiji-kijinge. Te kadawai na benda kane ni yona ni prophet Baruk. Wong kumno. So one pie daga jingsong ship posha ban what you. Kadang ni pulai kitab Tobit kalau nong khat dekat bat niu kau gune. So le bah bat ke jings niu kan 6 lap ipi. Right? Baru Jeremiah niu lai ong gune. So kala karukom em jumpi pada karukom le jumpi kumta banganduk pensa em yepi hangne. Te ko himen ko para bayit. Kani kalong ka dawai ba na penjajungan na penjajung kiro. Sisian bangila rai ban pentumai ke jingin jengi ihap le kuno stang ban le kam baha. Hangta ki pingin sa job. Lam kunta upsut pensya yang ini in hap yang ke jibit pop ban insa tu cingkermen ban ni perkad uple ula ini parlo grup ini rap ini kini kira jai jimperkad inam yarap. Baru ship kosha King Shong Shit Bashi Kosha in one pie show play. Six Tradalang along Briba Kapna, Stangban, Ice Snake. Lada Pisusiru, Ice Snake bit. Pisa Light Naga, Jing Kapna. Sadang along Briba, Dom Borbor, Stangban, Lekam Obha, Lekam Snake. Double, Ship Kosha, Suki Pisaja. Lam Kunta, in Sakaju, in Namdon. Ngin laban ya chakmada ke jingi mesin jingi but te kulai biang kine laitin dikiktin jung play but puson halor kine play usai bi kabor but ni baro in one pie show play daga jing song shit ka ba ship posha but play beran more bro pa par kun baro mesin mo kurun kar ko yepi